Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na recenzję bardzo ciekawej klawiatury wyposażonej w przełączniki magnetyczne. Ceny macie w linkach w opisie filmu, na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Klawiatura gamingowa wyposażona w przełączniki magnetyczne od marki Emchos, czyli ACE68 w formacie 65%. Mamy tutaj klawiaturę wyposażoną w przełączniki z efektem Hola. Oczywiście jest możliwość konfiguracji działania tych przełączników. Zobaczymy to w sekcji software'owej. Na początek rzućmy okiem na sam sprzęt i zobaczymy, co jest w zestawie. Mamy pokrywkę przeciwkurzową. Jest także pasek oraz elementy mocujące, śrubeczki i tak dalej, żebyśmy sobie mogli to przypiąć do elementu w klawiaturze. Tak to właśnie wygląda z bliska. Mamy także przewód, który ma USB na USB typu C. Nie zabrakło paska do spięcia nadmiaru przewodu. Długość przewodu to 1,80 m. Jest on solidny, no i dzięki temu też dość sztywny. Mamy dwustronne narzędzie. Jedna strona służy do zdejmowania nakładek, a druga do wyjmowania switchy. Tak więc też jest opcja hot swap i dzięki temu w zestawie mamy też dwa wymienne switche. Mamy też skróconą instrukcję oraz taki Quick Start Guide pokazujący tutaj wszystkie kombinacje klawiszowe, czyli pod którym klawiszem mamy ukrytą jaką funkcję. Tak wygląda samo opakowanie. Są tutaj ciekawe efekty LEDów, co pokażę Wam za chwilkę. No i z tyłu mamy informacje. Przełączników do wyboru jest kilka wersji. Tutaj mamy przełączniki ACE Rhino. Próbkowanie to 8000 Hz. Mamy wymiary klawiatury i zakres funkcji Rapid Trigger. Jeśli chodzi o przełączniki ACE Rhino, to są to przełączniki liniowe o bardzo niskiej sile nacisku, 28 gramów. Całkowity dystans to 3,4 mm i 100 milionów klików żywotności, więc bardzo dużo. No i spoglądamy na samą klawiaturę. Format 65%, więc jest niewielka. Natomiast mamy boczne przyciski. Oznaczenia są od tej strony, a same nakładki są dobrze wykonane. Tak wygląda układ klawiatury. Z tyłu mamy miejsce na podłączenie przewodu, obudowa typu non-floating. No i od spodu standardowo mamy 4 elementy podwyższające i mamy podwyższenia małe oraz duże. Oczywiście mamy tutaj konstrukcję wielowarstwową, a same przyciski pracują właśnie tak. Spacja, Enter, Backspace. Co przełączniki to inny dźwięk, inne uczucie, natomiast stabilizatory są naprawdę dobre. Nic tutaj się nie kołysze na boki. Natomiast zobaczmy sobie, jak to wygląda po zdjęciu nakładek. Pod spodem widzimy metalową płytę, stabilizatory i same przełączniki. No i ta klawiatura działa tylko i wyłącznie przewodowo. Tak więc nakładki wracają na swoje miejsce i zapraszam Was na część software'ową. Zapraszam do sprawdzenia oferty partnerów kanału. Dream Machines, laptopy dla graczy, akcesoria gamingowe i nie tylko, X4 Race, ręczne hamulce do kierownic. Linki do oferty w opisie filmu. Pokażę Wam teraz software, natomiast jest to zawsze dość rozbudowana sprawa, jeśli chodzi o klawiatury magnetyczne. Ustawień jest mnóstwo. Przed chwilą zrobiła mi się aktualizacja i tutaj troszeczkę się interfejs zmienił na taki bardziej kolorowy. Mamy zakładkę z oficjalnym sklepem, z innymi urządzeniami tej marki. Mamy tutaj możliwość powiązania z grą, mamy język polski, do wyboru skórki, natomiast mamy opcję Mystic Light, gdzie możemy na przykład włączyć sobie inne tryby podświetlenia, jasność, prędkość i tak dalej. Natomiast mamy też sporo trybów muzycznych. Zobaczcie teraz przez chwilę, jak to wygląda w praktyce. Ok, to więc były tryby muzyczne. Teraz wchodzimy już w główną zakładkę. Klawiatura, przypomnę, że działa z częstotliwością 8000 Hz, więc jest to niesamowita prędkość. Przede wszystkim sprawdźmy sobie prędkość reakcji. Powiem Wam, że jest ona niesamowicie szybka. No oczywiście bez jakichś profesjonalnych urządzeń nie da się zmierzyć tego opóźnienia wejściowego, natomiast tak na czuja, naciskając klawisz, od razu na ekranie dzieje się to, co sobie nacisnę. Możemy też
wbić, ile klawiszy chcemy jednocześnie bez blokowania się klawiatury, czyli mamy Full N-key Rollover, dlatego pod względem prędkości nie ma tutaj żadnego problemu. No i efektów świetlnych mamy tutaj jeszcze całkiem dużo. Po kolei Wam je teraz pokażę. Przy niektórych możemy wybrać także jeszcze kierunek, czyli w którą stronę ma to się odbywać. No i tutaj jak oznaczę paleta kolorów, to mam wielokolorowe, a jak zaznaczę, to wybieramy sobie jeden dowolny kolor. No i standardowo na koniec były efekty reaktywne, natomiast mamy jeszcze efekty własne, gdzie możemy tutaj klawiaturę po swojemu skonfigurować. No i wtedy wybieramy kolor, zaznaczamy sobie, które klawisze mają być jakie. I od razu praktycznie się to pojawia na klawiaturze. Tak więc możemy też sobie pokombinować. Na dole jeszcze proponowane efekty typu wężyk, rozbijanie cegieł. Ok, tu mamy jeszcze kolejny efekt Love, też fajny. Tak więc jeśli chodzi o LEDy, no to mamy tutaj sporo do wyboru, ale to dopiero była pierwsza zakładka, więc widzicie, że nie ma tego mało. Przeskoczymy teraz na trzecią zakładkę, ponieważ tu mamy tak zwany remap, czyli po prostu przestawianie domyślnych funkcji klawiatury, czyli możemy sobie pod jakiś klawisz przypisać inną funkcję. Znaki podstawowe, rozszerzone, specjalne. Mamy także makra, więc możemy sobie nagrać makro i następnie je tutaj wstawić. Makro jest to kombinacja klawiszy, którą sobie nagramy w osobnej zakładce i możemy wtedy ją odtwarzać jednym przyciskiem. Zaawansowane klawisze. Mamy też tryb wydajności, czyli możemy sobie ustawiać częstotliwość próbkowania i mamy tutaj kilka dodatkowych opcji do wyboru. No i wracamy do najbardziej rozbudowanej zakładki, gdzie możemy ustawiać przede wszystkim zakres reakcji tych przełączników. To jest kluczowa funkcja, jeśli chodzi o klawiatury z przełącznikami magnetycznymi. Mamy tutaj na każdym klawiszu podaną strefę dolną, górną. Możemy to sobie przestawić na całą klawiaturę, zaznaczyć więcej klawiszy, ale możemy też to zrobić na różnych klawiszach inaczej. Kalibrację oczywiście wykonujemy jednorazowo, zapełniamy sobie całą klawiaturę, no i możemy sobie ustawiać zakres reakcji. Daje nam to, że jak ustawię niski próg reakcji, to teraz sobie zobaczcie, klawisz X no działa tak standardowo, natomiast klawisz Z działa od takiego mini muśnięcia, dosłownie jak tak pykam po nakładce, a teraz sobie przestawię na niższy próg aktywacji, na przykład 2,75, OK i ponownie X działa standardowo, a Z na pyknięcie już nie działa w ogóle, a działa dopiero jak tak ten klawisz już praktycznie uderzy o obudowę. Więc ustawiamy sobie tutaj, mówiąc prosto, może nie tyle co siłę nacisku, ale miejsce reakcji tego przycisku. Jeśli nie chcecie trafiać przypadkowo klawiszy, naciskać w grze czegoś, czego nie chcecie, ustawiacie sobie najlepiej na sam dół albo po prostu poniżej połowy, żeby ten klawisz nie reagował na jakieś przypadkowe zahaczenie palcem. Jeśli lubicie taki styl, że właśnie
muskacie po klawiaturze, delikatnie, leciutko, no to czemu nie? No i też tutaj mamy pokazane, jak to precyzyjnie działa, czyli wykrywane jest nawet delikatne mikrowciśnięcie, wykrywane jest, o zobaczcie, mogę przytrzymać do połowy, tak więc calutki zakres, pomimo że to jest tak naprawdę kilka milimetrów. Do tego możemy tutaj przestawić i czułość naciśnięcia, i czułość zwolnienia przycisku. Mamy także sporo dodatkowych ustawień, czyli jeśli macie grę, gdzie na przykład dużo strajfujecie dynamicznie na boki, to możecie sobie te tryby dodatkowo wykorzystać do poruszania się lewo-prawo, czyli powiedzmy A i D standardowo. Będą działały tak szybko, jak to jest tylko możliwe i nie będą się wzajemnie blokowały. Tak więc naprawdę tych ustawień jest mnóstwo, czyli bierzemy sobie A i D, robimy tutaj niskie opóźnienie. Jak to wygląda teraz w praktyce? Zobaczcie, mogę trzymać A i pykać D, mogę trzymać D i pykać A, więc te klawisze działają tutaj jeszcze dużo lepiej niż w klasycznej klawiaturze mechanicznej, ponieważ tutaj praktycznie Wasza wyobraźnia Was ogranicza. Podczas testowania w grach dawało to naprawdę dużą przewagę, reakcja była natychmiastowa. Co do LEDów, no to są naprawdę ciekawe, ponieważ same nakładki nie przepuszczają światła, ale mamy te takie nacięcia, pęknięcia, które troszeczkę tego światła jednak przepuszczają. No i tak w całkowitych ciemnościach wygląda to naprawdę nieźle. Mamy też menu konfiguracji martwej strefy, no i możemy sobie to wszystko ustawić na kilku profilach. Gdybyście chcieli cofnąć ustawienia, bo dużo sobie zaprogramujecie, to można zawsze przywrócić ustawienia fabryczne, zresetować klawiaturę i wtedy mamy wszystko wyczyszczone. No i wtedy oczywiście możemy zacząć od nowa. Podsumowując, niewielka kompaktowa klawiatura, która działa naprawdę dobrze. Mamy mnóstwo funkcji, możliwość personalizacji, a cena jest dość przystępna. Pamiętajcie, że dokładne ceny i promocje w linkach w opisie filmu. Jeśli film Wam się dobrze oglądało, to warto zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, udostępnić film i subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję za uwagę, trzymajcie się!